Nyob zoo cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab cua hnub no, kuj tuaj tham me ntsis xov xwm pub rau koj thiab kuv peb mloog ua ke na. Xov xwm hnub no nws kuj tsis muaj dab tsi ntau na yom, nws kuj muaj txog ntawm uas Thaib thiab Kas Mus Tsha kuj tau sib tawm tsam loj kawg nkaus na yom. Tam sim no Thaib thiab Kas Mus Tsha kuj tau sib tua loj kawg nkaus ntawm lub zos Noom Ca thiab Plas Xas Tas Qhues thiab ntawm uas tshooj As Mab no, tshooj As Mab thiab tshooj uas Plas Xas Tas Qhues thiab ntawm tshooj Plas Xas Tas Mos Thos no na yom. Tam sim no Thaib lawv sib tua hnyav kawg nkaus li. Yog li no, tsoom niam tsoom txiv sawv daws, qee lub sij hawm los caum kuv lom zem yuav tham xov xwm pub rau koj thiab kuv peb mloog ua ke. Yog li no, Thaib kuj tau tua uas drone thiab tau tua nkoj cuam A16 los mus rau uas sab uas Kas Mus Tsha lub npom casino no yom, kuj tau tawg puas lawm ntau kawg nkaus no na. Yog li no Kas Mus Tsha cov tub rog thiab Kas Mus Tsha kuj tau coj phom loj tuaj tab tuaj teeb rau hauv. Yog li no Thaib kuj li xwm tau no yom, Thaib kuj tsom pom Thaib thiaj tau tua mus rau, xuas nkoj cuam tua thiab xuas drone tua mus ua nws Kas Mus Tsha cov khoom cov phom loj, cov tib neeg nyob rau hauv kuj tawg dhia tas kuj khiav tas ib txhia no na. Yog li no, tsoom niam tsoom txiv sawv daws nej los caum kuv lom zem yuav tham xov xwm pub me me rau koj thiab kuv peb mloog ua ke na. Yog li no, Thaib kuj tau tua ntawm Plas Xas Tas Qhues na yom. Thaib kuj tau tua ntawm Plas Xas Tas Qhues rau uas ib co tub rog ntawd kuj tuag coob kawg nkaus thiab Thaib kuj tua lub Plas Xas Tas Qhues ntawd nws kuj tawg me ntsis me ntsis. Yog Thaib tsis tua ces qhov ntawd nyob siab ces Thaib yuav poob na yom, ces Thaib yuav poob, Thaib yuav xiav plias ces Thaib thiaj li tau uas tua na. Vim Thaib nyob rau hauv uas qhov qe ces qhov ntawd siab no yom, ces Thaib thiaj tau txiav txim xiav xa las tua lub tsev ntawd ces ua nws qhab meem thiab kuj khiav tag ib txhia lawm ces Thaib kuj mus ywb tau tshooj Plas Xas Tas Qhues thiab tshooj As Mab thiab lub zos Noom Ca no na yom. Ces cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub zos Noom Ca no lawv ntsib kev phom sij ces qhab meem tua cov phom loj cua luam tuaj mus raug lawv tej vaj tej tsev piam me ntsis me ntsis thiab. Thaib kuj tau muab lawv coj khiav nkaus mus nyob rau pem xuas phab phis mus so tag pem lawm ces kuj tsis tshua muaj neeg raug mob na, ces tsuas yog raug lawv tej vaj tej tsev, kuj tsis muaj kev yuav raug neeg pej xeem tuag li yav tas los li ub li no no yom. Ces cov pej xeem no lawv twb khiav ua ntej thiab lawv kuj muaj pas kawj rau neeg mus nkaum rau hauv lawm thiab. Yog li no tam sim no Thaib thiab Kas Mus Tsha tab tom sib tua hnyav kawg nkaus na tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Muaj ib tug mej qhab nws kuj tau los tawm rau saum huab cua, nws kuj tau los hais tias nws muag khoom tas las xom tshuaj ntshauv no yom, nws muag khoom tam sawv ntxov mas lawv pw tsis tsaug zog li, suab riam phom, suab phom loj phom me los nrov ib hmo ib hmo tsis tu no na. Yog li no tam sim no Thaib thiab Kas Mus Tsha kuj tau sib tua rog loj kawg nkaus li. Thaib tus thawj coj As Nub Thim nws kuj tau los tshaj tawm nws yuav tsis pub Thaib thaij tawm li uas Kas Mus Tsha no na yom. Lawv sib tua rog loj kawg nkaus zaum no tab sis lawv tsis pub los thaij tawm rau hauv kom neeg tau pom tau saib hais tias yog Thaib tua na. Tiam sis hauv Kas Mus Tsha ces cov tub rog nws kuj tau los thaij me ntsis me ntsis, sawv daws kuj tau pom hais tias lub sij hawm Thaib tua mus li cas Kas Mus Tsha tub rog kuj tau muab xov tooj coj los thaij hais tias pom tua raug Kas Mus Tsha neeg kuj tuag, tua raug lawv tej vaj tsev kuj puas lawm me ntsis me ntsis no na tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Yog sob lus no ces kuv tuaj tham xov xwm txog ntawm Thaib Kas Mus Tsha txoj kev tsis sib haum, niaj hnub tawm tsam niaj hnub sib tua. Lawv yeej sib hawv ua ntu zus tau muaj li thaum sib tua thawj lwm no los na yom. Yog li no Thaib thiab Kas Mus Tsha sib tua tau los Thaib kuj teem ob peb lub sij hawm rau Kas Mus Tsha kuj tuaj ntsib Thaib los tham tag los yeej tsis tiav na, tham tag los yeej zoo li qub xwb na. Ces zaum no ces Kas Mus Tsha tua phom me ua ntej no na, Thaib hais tias Kas Mus Tsha tau tua cov phom me ua ntej ces Thaib lawv thiaj li tau tom toj, lawv thiaj tau rov qab tua phom me mus ces Kas Mus Tsha tua uas cov M21 tuaj mus, phom loj cua luam tuaj mus ces Thaib thiaj li tau npau taws thiab chim, Thaib thiaj tau xuas nkoj cuam tua M16 tua tuaj mus pov qhais, pov laj npawj rau Kas Mus Tsha tej cuab yeej. Thaib paub hais tias Kas Mus Tsha yuav tso phom riam phom loj nyob rau qhov twg Thaib tso pov tag Thaib tau muab tso mus no na. Tsoom niam tsoom txiv sawv daws, cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus nyob rau tom vaj tom tsev, leej twg ho tsis tau mus saib hauv los los mloog kuv lom zem yuav los tham me ntsis me ntsis txog ntawm Thaib thiab Kas Mus Tsha sib tua tsov rog loj zaum no na yom. Yog li zaum no ces Kas Mus Tsha kuj tau yuav rov qab mus foob Thaib dua rau pem lwm lub teb chaws ntxiv kom lawv yuav rau txim rau Thaib hais tias yog Thaib tua mus tsham ua ntej no na yog, tab sis Thaib kuj tau tawm los hais tias, Thaib cov nom tswv loj kuj tau hais tias qhov zaum no Thaib rov qab tau tua mas vim yog Kamuchas tsis mloog lus, Kamuchas kuj tau tua Thaib ua ntej na yog. Yog li no lawv kuj tau tshaj tawm me ntsis me ntsis tuaj hais tias Thaib cov tub rog muab xam los tuag yog plaub leeg no na. Tua tau ob hnub los no Thaib nag hmo thiab Thaib tua ib tug ntxiv ces muab xam los ces Thaib tuag plaub tug tub rog. Ho Kamuchas li no ces lawv mus muab tau qhoj mus los ces Kamuchas tuag yog uas 46 leej no na. Tsuas yog hnub no xwb na yog, yog li no tsis paub tias ib chim no ib ntsis puas sis yog tsaus ntuj tag kis tsis paub hais tias xyov Thaib thiab Kamuchas xyov leej twg tseem tuag npaum cas. Kuv tsuas piav raws qhov hnub no thiab nag hmo xwb na. Ces hnub no ces lawv tshaj tawm tias Thaib tuag plaub leeg no na yog, Kamuchas tuag 46 leej no na. Kob tsov rog no zaum no mas Thaib kuj tau npau taws chim kawg nkaus, Thaib kuj tau hais tias zaum no mas Thaib yuav tsis nyoo lawm no na. Zaum no txawm yog lwm teb chaws lwm qhov yuav los cheem los Thaib yuav tsum tua kom kawg siab kawg ntsws, kom uas tau Thaib li av kom tag rov qab los. Vim tsis yog li no mas Kamuchas nws yeej yuav tsis tso tseg mas nws yuav ntxias kom tau Thaib tua ib hnub mas Thaib yuav tsis zoo siab mas Thaib zaum no mas Thaib yuav tsuj kom hnyav kawg nkaus li no na. Thaib cov tub rog nws tseem tuag lawm los nws txaus siab theej txhoj no na, nws txaus siab muab nws daim roj ntsha lub nqaij coj los pua lub teb lub chaw rau neeg pej xeem nyob. Yog li no cov tub rog raug mob nyob rau tom tsev maum tsev loos phas yas npas los lawv tseem kuj tau hais rau tus loj hais tias qhov zaum no lawv tau muab lawv txoj sia tiv thaiv teb chaws Thaib no los vim yog lawv hlub cov niam txiv pej xeem, lawv kuj xav kom lawv tau lawv li av rov qab los lawv thiaj li tau muab lawv lub cev coj mus tiv thaiv. Yog li no txawm lawv tuag lawm los lawv zoo siab muab roj ntsha pua lub teb lub chaw rau neeg pej xeem nyob no na. Yog li no ces tus Av Thub Thim tus loj no nws kuj tau mus saib xyuas cov raug mob, tua raug mob nyob rau tom tsev loos phas yas npas tom tsev mob na yom, ces nws kuj tau mus txhawb dag txhawb zog tod na, nws kuj tias txawm li cas los zaum no nws yuav txhib tub rog tiv thaiv nws lub teb lub chaw kom muaj yeej muaj swb no na. Yog li tsoom niam tsoom txiv sawv daws, kuv ntseeg tau lawm hais tias kob tsov rog zaum no mas nws yuav tsis xaus yooj yim na. Zaum no ces sawv daws yuav pom hais tias ib lub teb chaws yuav tsum muaj yeej, lub teb chaws yuav tsum muaj swb no vim rau qhov hais tias yav tas los nej twb pom ua ntu zus nyob rau saum huab cua no yog sib tua hnyav kawg nkaus li los Meskas thiab lwm lub teb chaws muab txheem ces tsov rog kuj nres tas lawm yom. Tab sis zaum no mas Thaib hais tias Thaib mloog cov lwm teb chaws, cov nom tswv lwm sab nraud lawv hais los Khab Mees thiab Kamuchas lawv yeej tsis yuav no yom, lawv tsuas lam teb rau ntawm uas Thaib xub ntiag hais tias lawv yeem tom loos nrog Thaib thiab lawv yeem kho lub teb lub chaw kom tiaj tus, tab sis thaum dhau plaws lawv cov lus, cov nom cov tswv cov loj ntawm Thaib mus lawm ces lawv rov qab tuaj tawm tsam, lawv rov qab nyiag tuaj txiav xov pos hlau, rov qab nyiag tuaj cab dua xov pos hlau pem ces teb rov qab nyiag tuaj txeeb av no na. Ces yog li zaum no ces Thaib kuj npau taws thiab chim kawg nkaus li lawm na. Tsoom niam tsoom txiv sawv daws, zaum no Thaib yuav tsis zam txim pub lawm na, Thaib hais zaum no mas Thaib yuav tsum tau tua kom kawg siab kawg ntsws kom Thaib txeeb kom tau Thaib li av rov qab los kom tag. Yog li kob tsov rog hnub no ces kuv kuj tsuas muab tham los me ntsis me ntsis li no rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg nyob rau tom vaj tom tsev nej tau kawm thiab tau mloog hais tias Thaib thiab Khab Mees tam sim no tab tom tawm tsam loj kawg nkaus, sib tua hnyav kawg nkaus li, tsis paub hais tias cia tag kis nag kis mus seb ho yuav nres li cas ne yom. Tab sis zoo li hnub no thiab nag hmo xwb ces lawv hais tias phom loj ces nrov doog diaj no na. Cov muaj phoj qhab na, cov phoj qhab me qhab txhua leej txhua tus kuj tau tawm los hais tias zaum no riam phom Khab Mees thiab riam phom Thaib ces laj npawm ces tawg ib hnub ib hnub ib hmos ib hmos, riam phom ces suab ces nrov tag mus li xwb, tsis muaj qhov yuav npaum yuav ntsiag li no na tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Yog li no kob tsov rog zaum no ces kuv ntseeg tau lawm hais tias zaum no yog ib zaug uas Thaib kub tshaj plaws thiab zaum no Thaib yuav tsis nyoo lawm no na yom. Zaum no ces Thaib yuav tua kom txaus nkaus Thaib lub siab lub ntsws no na. Khab Mees no ib yam nkaus na, Khab Mees yuav tua kom txaus nkaus Khab Mees lub siab lub ntsws, vim yav tas los lawv qhov pib sib tua xwb ces muaj lwm teb chaws los txheem ces lawv kob tsov rog nres tag lawm ces lawv tua tsis ywj siab no na. Tab sis zaum no ces lawv yuav tsis mloog, ob tog no yuav tsis mloog rau lwm teb chaws hais no na. Khab Mees kuj tau tshaj tawm hais tias zaum no Khab Mees yuav tua kom tau Khab Mees cov av kom tag ntawm Thaib los Khab Mees yuav txeeb Thaib lub teb chaws no na yom. Yog li no kuj tsis paub hais tias qhov tseeb yog li cas tiag, peb mam li soj ntsuam soj qab saib yav tom ntej seb leej twg ho yuav txeeb tau leej twg li av no na. Tam sim tas peb muab soj ntsuam los mus ces tam sim no Thaib txeeb tau av ntau kawg nkaus nyob rau ntawm Plas Xas Tas Qhuais na. Rov qab muab piav ib lwm ntxiv los txog ntawm Plas Xas Tas Qhuais na, tam sim no Thaib txeeb tau 100, thov txim ntau, yog Thaib txeeb tau yog 350 mev na. Thaib txeeb tau 300 50 mev av ntawm uas Plas Xas Tas Qhuais thiab ntawm lub zos Noos Cas. Lub zos Noos Cas thaum uas Khab Meem lawv pheej tuaj tsua tsoo Thaib tej xov pos hlau pheej tuaj tawm tsam Thaib, Thaib yuav ywg kua quav rau na. Yog li hnub no Thaib kuj tau tshaj tawm hais tias Thaib txeeb tau Thaib cov av rov qab los lawm ntau tshaj plaws Plas Xas Tas Qhuais no tshooj An Mab, Thaib kuj txeeb tau me ntsis me ntsis ntawm tej ntawd rov qab los lawm. Yog li no kuv ntseeg tau lawm hais tias zaum no Thaib yuav tsum muaj yeej xwb na. Yog hais tias tsis muaj lwm lub teb chaws los tsuas tshuav mas kuv ntseeg tau hais tias zaum no Thaib cov tub rog mas coob tshaj plaws na. Tam sim no mas Thaib lawv xa lawv cov phom loj phom me kuj mus txog ntawm tej chaw tas, ho lawv cov nkauj cuas los yuav ntau ob peb lub sab nraud tshiab luj tshiab rov qab tawm rov qab los na, lawv xuas cov ntawd tua no na. Yog li no tsoom niam tsoom txiv sawv daws, peb mam li soj qab saib tom ntej no mus seb yog leej twg qhov yuav yog qhov uas muaj pas xeem dua thiab leej twg yuav txeeb tau leej twg lub teb chaws na tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Yog li no hnub no kuj laj zam kuj tuaj tham xov xwm me me no pub rau koj thiab kuv peb tau mloog tau kawm ua ke xwb. Vam thiab cia siab tias sawv daws tau hnov tau paub tas lawm, nyaj sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Li no ua tsaug ntau rau cov niam cov txiv sawv daws qee nej sij hawm los nrog kuv laj zam tham xov xwm pub me me rau koj thiab kuv peb tau mloog ua ke na. Yog li no zaj xov xwm hnub no kuv tuaj tham no ces tsuas tuaj tham txog ntawm Thaib thiab Kampuchia tau sib tawm tsam sib tua loj kawg nkaus lub sij hawm no xwb na yog. Lub sij hawm no ces yog lub sij hawm kub kub kawg nkaus na tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Phom loj phom me phom AK phom, Thaib cov mas phom cob xwb na yog, Thaib cov mas phom dub xwb na. Tseem nrov doog ntiaj tsis paub tu no na. Cov phooj cov ywg sawv daws lawv cov nyob ze rau nrad lawv kuj tau tshaj tawm hais tias tam sim no mas phom mas nrov doog ntiaj rau qhov txhia qhov chaw. Khab Meem kuj tau tua phom cua luam phom loj tuaj mus raug Thaib tej vaj tej tsev puas lawm ntau lub kawg nkaus na, li qhov nej twb tau pom uas Thaib muab tso rau hauv na yog. Tej tsev yaj them tej tsev kas npaj tawg tag tog qhov tag li na. Tab sis neeg kuj tau tawm khiav tag hauv lub zos mus lawm ces kuj tsis raug neeg yog tsuas raug tej vaj tsev xwb. Ho Thaib los Thaib kuj tau tua hnyav kawg nkaus mus rau Khab Meem sab teb chaws thiab na yog, ua rau tej ciam teb, tej pob tsuas sis tej xyoob ntoo tej qhov Khab Meem tuaj nkaum na los kuj tawg dhia tag li, tej qhov taub uas Khab Meem tau tuaj nkaum rau hauv los ua nws dhia tag thiab no na. Lawv tuaj khawb qhaij na yog tej kev neeg nkaum rau hauv qhov taub los kuj tawg dhia tag, kuj raug ib co Khab Meem tuag coob kawg nkaus li. Yog li no nag hmo muaj ib tug tub rog Khab Meem nws kuj tau hu xov tooj los hais tias nws cov phooj ywg raug tuag tas lawm no yog. Ces nws tab tom tham xov tooj ces Thaib tua tsis paub tias yog drone tua los yog phom tua na los xyov yog nkauj cua tua mus raug ua nws tej xov tooj dhia rhees, tej nws kuj dhia tag, nws kuj yuav tuag ces nws rov qab nkag nkag los muab tau xov tooj los ces nws cia li tuag no na. Yog no mas tus tub rog no lawv muab thaij tawm hais tias zaum no nws tuag mas txaus hlub kawg nkaus, yog li no lawv kuj tsis xav mus ua zog, mus ua tub rog na. Lawv tsis xav mus ua tus loj zog mus ua rog tab sis mas vim yog lawv nyob rau lub teb lub chaw no ces lawv thiaj khiav tsis dhau ces lawv thiaj tau mus ua zog txais nyiaj na yog. Cov tub rog no mas noj nyiaj hli na ces thiaj tau ua zog mus sib tua ces zaum no ces Khab Meem kuj tuag coob kawg nkaus, lawv hais tias yog 40 leej, 46 leej no na. Ces peb mam soj qab saib mus rau lwm tag kis seb ho yuav hnyav npaum li cas na tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Nyob zoo na.